Wow, lihat teman-teman, di sini banyak sekali tumpukan mainan. Widih, widih. Wow, ternyata mainannya sangat berlumpur. Oke teman-teman, sekarang kita kumpulin semua ya. Nanti kita bersihkan. Wow, di sini sudah ada keranjangnya. Wih, benda apa ini teman-teman? Baru ada dua. Kita taruh sini. Wih, ada yang kecil. Wih, ini ada belah-belahnya. Wow, ini roda 6. Besar sekali teman-teman. Wow, keren-keren sepertinya. Wih, ada yang beroda 4. Wow, ini beroda 6. Wih, ada yang berantai. Ada yang bersayap. Wow, keren-keren sepertinya. Kita kumpulkan semua ya teman-teman. Nanti kita bersihkan. Wah, mobil monster sepertinya. Wih, ini berlingkar. Wow, kita taruh sini. Satu lagi teman-teman. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Let's go, let's go. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Sekarang kita bersihkan mainannya satu persatu ya. Wow, kita ambil yang ini, besar dan panjang. Wih, benda apa ini teman-teman? Wadidaw, ternyata ini bus telolet. Wih, busnya pariwisata, taruh sini. Kita ambil lagi ya. Wow, ini apa ya teman-teman? Ada rantainya. Wih deh. Wow, ternyata ini eskavator beko. Aku ekskavator, tentu aku mau. Wih, si penggaruk tanah. Mantul. Wow, ini beroda 4. Wow, ternyata ini traktor. Wih, buat bajak sawah. Wow, ini apa ya teman-teman? Berlingkar. Kita bersihkan dulu. Wadidaw, ternyata ini bola Subasa. Wih, permainan sepak bola. Keren. Wow, beroda 4. Widih, ini mobil polisi. Mobil buat patroli. Mantul ya. Wow, ini ada sayapnya. Kita bersihkan dulu teman-teman. Wadidaw, ternyata ini jet tempur. Tuh. Wah, sangat mengerikan ya. Wih, ada lagi. Kita bersihkan lagi teman-teman. Apa ini ya? Keren sepertinya. Wow, ternyata ini senjata M4. Dor. Wih, keren. Kita ambil lagi teman-teman. Wow, benda apa ini? Widih, ternyata ini palutor. Wow, sangat keras ya. Palu superhero Thor. Mantul. Wow, ini beroda 6. Wah, ini kereta api klasik. Tut. Wih, sangat menyala bangku. Wah, ini beroda 6. Kita bersihkan lagi teman-teman. Wadidaw, ternyata ini pemadam kebakaran. Tak akan pulang sebelum apinya padam.
Wih, kita ambil yang ini. Roda 2. Wadidaw, ini motor GP. Motor paling kencang. Wih, ini ada rantainya. Udah apa ini teman-teman? Wadidaw, ternyata ini tank baja. Tanknya bapak tentara. Wih, ini ada blat-blatnya. Wow, ini truk molen. Truk pengaduk semen. Widih, keren-keren mana di sini teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wow, ternyata ini mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Wih, ini roda 4. Wadidaw, ternyata ini mobil balap. Mobil paling kencang. Wih, ini apa ya teman-teman? Wow, kereta api cepat. Wih, sangat cepat sekali. Ada lagi nih teman-teman. Wadidaw, ternyata ini mobil monster. Wih, sangat mengerikan ya. Wih, ini apa ya teman-teman? Roda 6. Wow, ternyata ini dam truk pasir. Wih, bisa dijungkat ya. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Sekarang kita bawa pulang. Let's go, let's go.